Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 8 tarík Februari 2025, cónibaror hóbor. RC News. Hóboror surhí: Zalem terrorist AA ye Arkanor musolmanor fara ókkolore furaddi gorí feler tobá. Fortify Rights or torfóttu 2024 mazé hodún manúic moijjé dé yíanor babote nelaiyé noiya report. ICC re lagaiyé Amerikaye sanction. ARSA r terrorist loi zordar mukabela, zalem Mog bagir óiye nuksan. Hóboror tofsir. Zalem Mog bagiye Arkanot mazé ehónor woktot 14wán cóorore kobza goríyene nizor moncáyi zai zulum ókkol dórmo forok goríyene Arkanor musolman ókkolor uore goredde endilla hóboror duara zana giyé. Butidongot mazé goto haliya Mog bagir torfóttu gór ókkolore furat diyene fara tobá gorí felle dé ekkubare endilla hóbor ekkán RC Newsot mazé Butidongottu dhaidhór murubbi ókkole perecani zahir gorí hoiyé. Ehónor woktot mazé zaga bozaga zalem terrorist AA ye dórmo forok gorí Arkanor musolman ókkolore target gorí goríyene fara ókkolore furat di di fara ókkolore tobá gorí feledde endilla ehónor woktot boddac nuaiyér bóli Arkanor musolman ókkole zai zulum sói nofari sugór faní zariyene sinta zahir gorí hoiyé dé. Zaga bozaga aró endilla nanan torikar zulum ókkol Mog bagir torfóttu gorát asé, zendilla rasta thík gora forór bóli hoiyene muthá thiañ ókkol dabi gora, nojuwan ókkolore dóri loizai laráir samne dhál banai estemal gora, mal ókkolore lutmat gora, nizor góror berá haçi loizagói, héndilla bout nuksan ókkol Arkanor musolman ókkolore dórmo forok gorí cúdu target gorí goríyene zulum goredde iín ar boddac nuaiyér bóli Butidongottu sinta zahir gorí hoiyé dé. Ze faraganore tobá goijjé, fara yíanot mazé beggúllun Arkanor musolman tákito dé, musolmanor farare target gorí furat di ekkubara fura destroy gorí felaiyé bóli Butidongottu murubbi ókkole perecani zahir gorí RC Newsot mazé hoiyé. Yían óiye dé goronor report. 2024 mazé Fortify Rights or torfóttu hodúggún funjoti zulum ókkol goijjé dé edda houwá manúic moijjé, hodún manúic gail óiye, hodún manúicor gór ókkol destroy goijjé, yíanor babote fura report uggúa nelaiyé. Fortify Rights or torfóttu yar agottú zalem terrorist AA ye duwá am civilianore gattú holla haçi alada gorí feledde yíanor babote report uggúa nelaiyé dé asé. Zennán fura duniyaye dekí zalem Mog bagir ziín harakat ókkol asé iín fura duniyaye dekké, zaga bozaga manúic ókkolore zai zulum goredde iín Fortify Rights or torfóttu tulí dóijjerer zalem Mog bagir feçor filai lori gilgói. Ar ehónor woktot mazé goto haliya Fortify Rights or torfóttu report uggúa nelaiyé dé híbat mazé 2024 hodúggún manúic mori giyói, hodún manúic gail óiye, hodúggún maincór gór ore houwán farare destroy goijjé dé yíanor babote fura report uggúa nelaiyé dé. Zalem terrorist AA edda military dormiyanot mazé zaga bozaga larái ókkol ór, larái ódde eçé zalem Mog bagir torfóttu militaryr honókkan nuksan foóñsai nofariyene am civilian ókkolore target gorí goríyene zalem terrorist AA ye zulum goredde iín ar ehónor woktot mazé asman edda zomin loi forok óigiyogói, military hoóde uún asmanor dhikká, zalem terrorist AA hoódde iín zominor dhikká, zomin loi asman loi forok, zomin honódin asmanor ikká sai nofaré. Zalem terrorist AA ye asmanor ikká sai nofariyene ehónor woktot zominot asé dé manúic ókkolore tará tará bahana ókkol lagaiyene zulum goredde iínor babote report nelaiyé dé. Military adda zalem terrorist e dormiyanot hamla ói am civilian ókkol mora giyé dé éçe bútor 2024-ot mazé 106 zon manúic mora giyé, 235 manúic gail óiye, 210-cán gór destroy óiye, héçe bútor bout reportot mazé ana no za, ziín tará tazarat goríyene reportot mazé aní faijjé iín ainné dé, aró reportor baáre 100-or uore gór fara ókkol, 100-or uore manúic ókkol displace óiye, aró 100-or uore manúic ókkol mora giyé. Ziín ítara survey goríyene tarár hátot mazé confirm faiyé dé asé, íinoré report nelaiyé dé, aró tarár hátot mazé surveyt manúic ókkol moijjé dé iín nuaiyé, gór báinge dé iín nuaiyé, gail óiye dé iín nuaiyé, héndilla aró bout report survey gorédde óito gilé tará nelai faribóu buli hoi fúañti fúañti hoiyé dé yián zana giyé. Yián óilde Fortify Rights-or report. Genocide goróiya Netanyahu Amerikat mazé sófor gorí Amerikar President Donald Trump loiyene mulakat gorí duniyaire Amerikar planning zanaiyé dé yiánot mazé genocide goróiya Netanyahuye Amerikar planore istekbal goijjé. Istekbal gorí dudin no, Amerikar tofottú ohónor woktot genocide goróiya Netanyahu edda Israelore basaibolla buli ICC-r uore sanction Donald Trump-e lagaiyé dé endilla hóbor zana giyé. ICC-r uore sanction lagaiyé dé, ICC-r judge ókkol, wokil ókkol, ICC-lla fáisala goré dé dhoóñr dhoóñr rehbari ókkolor uore ohónor woktot Amerikaye sanction lagai diyé. Ziín ICC-r judge kuthor dhai dhoóñr ókkol ohónor woktot zaga bozaga bodnam óigiyói, honó zagat mazé zai nofarér. Endilla gorí zodi ekkán decóre basaibólla edda, uggúa maincóre basaibólla, duniyair uore insaniyot hótom gorédde edda, uggúa somajore kotle am gorédde, héndilla manúic híballa warning zari goijjé dé, héndilla ekkán kuthore Amerikaye sanction lagai diyéne zulum goróiya ókkolore basar buli ICC-r torfottú hoiyé. Ar ICC-r uore sanction lagai diyan fura duniyaye ohónor woktot mazé Amerikare muzammot goijjé. Amerikaye endilla ekkán decision tulónot mazé insaniyot hótom goríbar rasta ekkán ektiyar gorér buli dhai dhoóñr ókkole perecani zahir gorí hoiyé. Yián óiye dé ICC-r report. Zalem terrorist e loi ARSA-r zordar mukabela ókkol musolsol Arkanot mazé ói aiyér. Butidong, Uttor Arkan, Mongdot mazé zaga bozaga ohónor woktot mazé Arkanor hók tuwaibolla neille dé ARSA-r torfottú hámla ókkol gorí aiyér, ziínot mazé zalem terrorist er zalem ókkol duniyaittú jahannamot mazé foóñsai di felér. Beci beci Mog bagir zalem ókkol jahannamot mazé foóñsi zargói, ziínor babote ARSA-r torfottú ohónor woktot mazé safai diyé. Ar zaga bozaga ARSA-r torfottú safai diyé dé e mutabek Arkanore tará azad gorí zaibó. Arkanore azad goríbolla taráttu zedún fúnjoti mukabela ókkol gorá foré gorí zaibó. Marir dáte huñri dóriyene Mog bagire hótom goríbo, Mog bagire hótom goríyene Arkanot cánti aníbo buli hoiyéne ARSA-r torfottú hoiyé dé zana giyé. Ar ohónor woktot mazé zaga bozaga zalem terrorist er gáñthi ókkol gorí raikké dé íinore target gorí goríyene ARSA-r torfottú musolsol hámla ókkol gorát asé. Mongdo Butidongot mazé AA-ye ziín gáñthi ókkol banai raikké, híinore target gorí hámla goríyene zalem terrorist ere nissor nabud goríbolla adda bout zalem terrorist ere jahannamot foóñsai dedde yiáno hóbor zana giyé. Yián óiye dé ARSA-r report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóborore onora tehe dilor sáte saiyé dé yiánot mazé cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.